Nyob zoo nawb, nyob zoo rau kuv cov phooj ywg, cov viv ncaus txhua leej txhua tus los ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe. Hnub no kuv uas yog niam Nyiaj Tsav, kuv zoo siab kawg nkaus hais tias kuv muaj lub sij hawm thiab yuav los nrog peb sib cuag tham thiab hais lus txhawb zog rau peb txhua leej txhua tus nawb. Thaum koj lub neej nyob hauv lub ntiaj teb no, koj ntsib teeb meem tag li, yuav ua rau koj lub hlwb muaj txoj kev xav ntau heev, ua rau koj tsis pom qab yuav ua li cas. Kuv uas yog niam Nyiaj Tsav, kuv yuav los coj peb kawm thiab muab ib qho tswv yim los pab rau koj lub sij hawm uas koj zoo li ntawd. Lub tswv yim uas yuav pab tau koj yog ua tus thawj ntawm yus tej kev xav. Nyab Laj muaj lo lus hais tias làm chủ cảm xúc. Koj yuav tsum yog tus tswv ntawm koj txoj kev xav. Koj txoj kev xav thaum uas koj nyob rau lub sij hawm nyuaj siab heev mas nws xav ntau tshaj plaws li, koj tsis paub koj yuav ua zaj twg thiaj li zoo. Peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, tsis hais poj niam txiv neej los peb yeej muaj txoj kev xav ib yam. Thaum uas peb ntsib txoj kev lwj siab, peb lub paj hlwb no xav ntau heev, peb kov tsis yeej thiab peb pom tau hais tias nws tsaus ntuj nti rau yus tus kheej lawm xwb. Peb yim xav ntau, yim ua rau peb lwj siab thiab los kua muag. Yog koj pheej xav thiab pheej xav, ces yuav tsis muaj txoj kev zoo siab los rau koj lub neej. Yog li ntawd, koj yuav tsum ua tus thawj ntawm koj tej kev xav. Koj yuav tsum paub tswj yus txog lub sij hawm uas yuav tsum tau nres txoj kev xav ntawd thiaj yuav pab tau koj nyob tau kaj siab. Peb los ntseeg Vajtswv, ces Vajtswv txoj lus kuj qhia rau peb hais tias koj yuav tsum ceev faj thiab xav zoo zoo, rau qhov koj lub neej yuav mus raws li koj txoj kev xav. Nyob hauv Vajtswv txoj lus phau Paj Lus tshooj 4 nqe 23 nws qhia li ntawd. Yog li ntawd peb ua tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no, yog koj yim xav qhov phem thiab qhov uas tsis zoo, ces yuav ua rau koj lub neej haj yam tsis kaj siab thiab zoo yam li yam ntawd yuav muaj tshwm sim rau koj tiag tiag. Peb txhua tus yeej paub hais tias tsis muaj leej twg yuav los mus tswv tau peb txoj kev xav li, tsuas yog koj tus kheej xwb thiaj yog tus uas yuav tswv tau nws kom txhob xav ntxiv lawm. Twb vim yog peb tib neeg muaj txoj kev xav zoo li ntawd, peb yuav tsum tau kawm thiab pub yus tus kheej los yog yus yuav tsum yog tus thawj ntawm yus tej kev xav thiaj li yuav pub rau yus tus kheej muaj txoj kev kaj siab nyob rau lub ntiaj teb no. Nco ntsoov ua tus tswv ntawm koj txoj kev xav. Qee tus tib neeg mas nws txawj xav kawg li. Ntau zaug yog hais tias nws muab txawj xav dhau lawm, nws muab xav deb dhau lawm yuav ua rau nws lwj siab thiab. Qhov teeb meem ntawd nws twb tsis tau mus txog qib ntawd los nws cia li muab xav ua ntej thiab nws cia li xav hais tias yog li ntawd lawm, ces nws xav pom tau hais tias thaum zoo li ntawd yuav ua rau nws muaj txoj kev tu siab thiab txoj kev lwj siab heev. Yog hais tias nws lub neej xav mus rau qhov zoo yuav ua rau nws muaj zog thiab nws kaj siab, tiam sis feem ntau peb txoj kev xav mas thaum qhov zoo mas peb xav txog pes tsawg, tiam sis yog qhov phem yuav ua rau peb xav mus deb heev li na. Ces hnub no peb cov uas yog ib co niam tsev txhua leej txhua tus peb kuj yuav tsum tau xyaum thiab tig los mus ua tus tswv ntawm peb txoj kev xav. Peb ua neej nyob tsis hais poj niam txiv neej, peb txhua tus muaj cảm xúc, qhov kev cảm xúc ntawd peb txawj xav, peb chim ntev los yog chim luv, qhov ntawd nyob rau ntawm peb tus kheej tus cwj pwm. Hais txog cảm xúc, cảm xúc yog lub zog txhawb peb nqis tes ua tau hauj lwm tiav zoo. Cảm xúc nws yuav pab peb ciaj taug ua neej huam vam. Cảm xúc los yog kev xav, nws yuav pab rau koj txawj zam tej kev phem kev qias, yuav tsis coj koj mus ua txhaum. Cảm xúc, kev xav, nws yuav pab koj txiav txim siab ua los tsis ua nyob ntawm koj tus kheej. Cảm xúc tseem yog ib qho uas pub txoj cai rau lwm tus to taub koj. Kam xub los yog kev xav, nws pub cai rau koj tus kheej to taub lwm leej lwm tus. Cia kuv coj peb sawv daws tig los mus saib txog lub ntiaj teb no. Peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, peb yeej paub hais tias lub ntiaj teb no muaj tus tswv uas tsim lub ntiaj teb no. Tig los mus saib rau tej nroj tsuag xyoob ntoo hauv lub ntiaj teb no, peb pom tau hais tias Vajtswv tsim tej ntawd los nws yeej muaj caij muaj nyoog rau nws tuag mus thiab hlav nplooj rov qab tuaj. Nyob rau hauv ib lub xyoo, nws yeej muaj plaub lub caij rau peb tib neeg tau siv los mus ua noj ua haus. Nws muaj lub caij ntuj tshiab, muaj lub caij ntuj kub, muaj lub caij ntuj qhuav, muaj lub caij ntuj no. Lub caij ntuj tshiab ces muaj lub hnub ci tawm tuaj, tej duab tshav ntuj ci sov so tuaj rau tib neeg ua neej nyob sov siab so. Tiam sis lub caij no yeej nyob tsis ntev, nws yuav dhau mus. Nws yuav tawm mus rau lub caij ntuj kub, es tshav ntuj yuav kub heev, yuav ua rau peb tib neeg nyob nyuaj thiab vum heev li, ua rau peb ua neej nyob nyuaj tiv dhau lub caij ntuj kub heev kawg nkaus li. Tiam sis lub caij lub nyoog ntawd kuj nyob tsis ntev, nws yuav dhau mus lawm thiab. Nws yuav dhau mus tawm rau lub caij ntuj qhua, uas yog lub caij muaj huab muaj cua tuaj laj ntxiag, cua tuaj tshuab qhuav qhawv, thiab ua rau lub caij no nyob tau tsis nyob heev. Lub caij no nws kuj nyob tsis ntev, nws yuav dhau mus ua lub caij ntuj no lawm thiab. Lub caij ntuj no nws tawm tuaj los nrog rau peb tib neeg ua neej, tiam sis lub caij no yog lub caij uas ua rau peb nyob nyuaj kawg nkaus li, ua rau peb yuav luag tiv tsis taug kev no. Nws yuav dhau mus rau lub caij ntuj tshiab rov qab pib dua. Tag nrho tej no puav leej yog Vajtswv ua tus tsim puag thaum chiv keeb los lawm. Txawm yog hais tias koj yuav tsis nyiam lub caij ntuj no, lossis koj yuav tsis nyiam lub caij ntuj kub, lossis koj tsis nyiam lub caij ntuj qhuav, koj tsuas nyiam lub caij ntuj tshiab es tawm lub hnub sov so ua rau koj muaj kev zoo siab xwb los nws yeej tsis mus raws li koj txoj kev xav thiab kuj tsis mus raws li koj lub siab nyiam. Koj thiab kuv peb yeej hloov tsis tau tej ntawd. Thaum peb tig los mus ntsia rau lub ntiaj teb no, peb yeej pom tau hais tias peb txoj kev ua neej nyob no, txhua txhua lub caij puav leej zoo. Yog koj txawj xav thiab koj txaus siab rau txhua lub caij ntawd, koj yuav nyob kaj siab heev li. Koj yuav tsis ywg, koj yuav tsis nyuaj siab hais tias vim li cas yuav muaj lub caij ntuj no, vim li cas yuav ho muaj lub caij ntuj kub vum ua luaj li no, ua neej nyob mas nyuaj tiag tiag. Kuv xav los hais lus thiab nplig siab txhawb zog rau koj uas yog ib tug niam tsev, yog ib tug tib neeg uas tab tom nyob rau lub neej uas ntsib txoj kev txom nyem siab ntsws. Thov qhia rau koj hais tias koj tsis tas yuav pheej rau txim rau koj tus kheej hais tias sim neej no koj yug los tsis muaj nuj nqis, sim neej no koj tshwm sim los koj ua tsis tau yam zoo raws li koj txoj kev xav, ces koj rau txim rau koj tus kheej heev ua rau koj niaj hnub muaj txoj kev lwj siab ntxhov plawv. Koj tig rov qab los mus xav txog hais tias thaum chiv keeb Vajtswv tsim muaj caij nyoog rau peb los txog niaj hnub nim no, tej lub caij nyoog rau koj hab kuv siv no yeej tsis hloov pauv li. Txawm yog hais tias koj tsis nyiam los tej ntawd yeej tsis hloov mus raws li koj txoj kev xav. Txawm yog hais tias koj yuav nyiam thiab tsis nyiam los koj yuav tsum leeg txais tog lub caij ntawd nrog rau koj txoj kev ua neej nyob rau lub ntiaj teb no. Cia peb los hais txog dej hiav txwv. Nws kuj muaj lub caij nce siab tuaj, thiab nws kuj muaj lub caij uas nqis rov qaab lawm, qhuav rov qaab lawm. Lub hnub peb pom hais tias ib tag kis sawv ntxov nws kuj tawm tuaj, tiam sis tsaus ntuj lawm lub hnub kuj poob qho lawm thiab. Hais txog ntawm lub hli, peb ua neej nyob peb yeej pom muaj hli txiab muaj hli nqis. koj kuv peb txoj kev xav, txoj kev ua neej los kuj zoo ib yam li ntawd. Nws yuav pheej hloov mus raws lub caij lub nyoog. Yug los ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, peb txhua tus kuj muaj lub caij muaj kev zoo siab, muaj lub caij muaj kev tu siab los kua muag. Txawm li ntawd los thov kom peb nco txog hais tias txhua lub caij puav leej yuav tshwm sim hauv koj lub neej. Yog koj txawj xav, koj yuav tsis tu siab, koj yuav tsis rau txim rau koj tus kheej. Yog thaum koj paub tseeb qhov no lawm, koj lub neej txawm yuav ntsib txoj kev nyuaj siab, kev los kua muag, kev tu siab, los koj yuav tsis rau txim rau koj tus kheej thiab koj kuj yuav tsis muab qhov ntawd coj los ua kev chim kev tu siab ntev ntev niaj ntev xyoo, ntev niaj ntev hli, ntev hnub ua rau koj tsis pom qab yuav ua yam twg thiaj li tsheej. Ntau zaug twb vim yog txoj kev xav thiab txoj kev lwj siab ua rau koj pom tau lub ntiaj teb no tsis xis nyob lawm, ua rau koj xav ncaim lub ntiaj teb no, ua rau koj xav tuag mus yuav zoo dua li uas koj tseem ua neej nyob no. Peb yog ib tug ntseeg Vajtswv lawm, Vajtswv txoj lus kuj qhia rau peb hais tias peb txoj kev ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, tej teeb meem hauv lub ntiaj teb no uas koj thiab kuv peb raug no, nws tsuas yog ib nyuag ntu xwb, nws yuav dhau mus. Yog li ntawd koj yuav tsum tau sawv khov kho ntawm lub neej uas koj tab tom ntsib txoj kev lwj siab, koj yuav tau txais lub neej kaj siab ib ob hnub tom ntej. Kuv thiaj xav coj peb cov niam tsev txhua leej txhua tus tig rov qab los mus saib rau lub ntiaj teb no muaj plaub lub caij rau peb txoj kev ua neej. Lub caij ntuj tshiab, ces peb yeej pom tau hais tias txhua yam nroj tsuag xyoob ntoo puav leej hlav tuaj thiab ua rau peb pom lub ntiaj teb no ntsuab xwb xiab, ua rau peb xav muaj txoj kev zoo siab ua luaj. Leej twg los nyiam lub caij ntuj tshiab no, rau qhov nws ua rau toj roob hauv pes ntsuab xwb xiab thiab ua rau muaj tej paj mab paj ntoo tawg tau zoo nkauj heev. Tsis muaj lub caij ntuj kub, kuj tsis muaj lub caij ntuj qhuav, tsis muaj lub caij ntuj no yuav ua li cas muaj tau lub caij ntuj tshiab tawm tuaj? Yog tsis muaj lub caij ntuj qhuav, caij ntuj no tej nplooj xyoob nplooj ntoo nws tsis zeeg, yuav ua li cas muaj tau lub caij ntuj tshiab es tej nplooj xyoob nplooj ntoo rov qab hlav mog nyoos tawm tuaj, yuav rov qab muaj paj mab paj ntoo tawg tuaj rau koj thiab kuv pom muaj kev zoo siab. Peb ua neej nyob los kuj zoo ib yam li ntawd, hnub no koj zoo siab tiam sis tag kis koj muaj txoj kev nyuaj siab. Los txog ntu no lawm kuv xav txhawb koj lub zog hais tias nws muaj hnub nyuaj siab thiaj li muaj hnub uas muaj kev kaj siab tuaj rau koj tus kheej lub neej tiag tiag. Yog thaum koj paub qhov tseeb no lawm, koj yuav tsis rau txim rau koj tus kheej thiab yuav tsis rau txim hais tias vim li cas, vim li cas nws zoo li ntawd. Thaum uas koj paub tau li ntawd, koj yuav tsis muaj lo lus nug hais tias vim li cas lwm leej lwm tus luag ua neej nyob luag kua ntxhi, ho koj tsuas pom niaj hnub los kua muag. Rau qhov thaum lawv muaj kev nyuaj siab lawv tsis muab coj los mus tshaj qhia rau koj ne. Muaj ib lo lus hais li no hais tias kev nyuaj siab hnub no yuav yog lub hnub txoj kev zoo siab rau tag kis. Yog li ntawd, thov txhawb koj lub zog hais tias thaum koj ntsib txoj kev nyuaj siab, txhob poob siab, rau qhov nws tab tom yuav yog lub hnub txoj kev zoo siab rau koj tag kis. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau txhua tus viv ncaus uas nej nkag los nrog kuv sib cuag tham lus ua ke. Ua tsaug ntau.